Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду, хьоме махкахой, хьеший, шу массо а марша догӀийла, Ӏа цӀел охьаховшал, Дела реза хуьлда. Тахана вайна ма-хаъара, вай мехкан дикачу кӀентан яздархо а волуш, Мамакаев Эдуарда, цунах йисана, цо лелийна хӀусамехь ду, музей цуьнан цӀарах, цуьнан ден цӀарах ю, вайна ма-хаъара. Иштта и дага а лоцуш, цунах дош а олуш, дуккха а ду хьуна, хӀокху махкахь, махкара арахьара а бевзаш ду хьуна, хьабаьхкина хьеший а бу, шу массо а марша догӀийла, дахар-дахкар маьрша а хуьлда, могушаллица а хуьлда. Тахана тӀаккха хьалхара дош ло вай, яздархойн союзан декъашхо а ву, нахана вевзаш стаг ву, дика нах а бу, Бексултанов Мусага. ХӀора баттахь цкъа кхуза буьйсехь вогӀура Эдуард волчу. Тхуьша Далла дӀа ца вижира, дӀо чу дӀа а вуьйди, цу чу хабарца дуьйцуш. Эдуард цхьа дамбара яра ца хьа суна цхьа, олура цо цунна дамбара. Иза а лоькхуш, баллака а лоькхуш, Ӏара тхуьйсуш, дукха хабар дуьйцура ош ма чӀогӀа. Юха ду хан яьлла телефон тура, Эдуард, хьалавогӀа, кӀант, олий. ТӀаккха сетехь а кхойкхий. Цхьана Ӏара чӀогӀа мерза меттиг яра чӀогӀа, дика, кхин кхерч бара чӀогӀа, Ӏаламат чӀогӀа. Эдуард дӀаваларх кхерч иштта байта мегар дац. Сих-сиха иштта нах вовшах а кхеташ, вогӀург ван а вогӀуш, Эдуард долу хӀума карла а догӀуш, Ӏен деза ардга дика къонах вара чӀогӀа, дика стаг вара чӀогӀа. Цхьанна а стагаца хьагӀ йолуш стаг вацара иза, цхьанна а стагаца, Дала кхоьллинчу. Дика адам дара, Ӏаламат чӀогӀа, чӀогӀа дика адам дара иза. Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла. Аса тӀехьа кешнаш охьа дойла Дала геч. ТӀаьхьа дисинчу вайна а дойла. Цул дика стаг, шел дика стаг тӀаьхьа витина дӀа ма ца вахара Эдуард. Сол дукха воккха вара иза, делахь цхьана хенахь вара санна вара тхойша. Аллах ма дика стаг вара тхойша. Оцу пруд тӀе вуьйди, и цхьа чу а тосий, цхьа сетка тосий, чӀеран лецура ош ма. Ас кхуза вогӀуш чӀогӀа хазахетара суна, со кхуза ца веача Ӏа ца лора. Юха са хиллалц дӀо чохь Ӏара диъ даллалц. ДӀа ца вуьтуш, обязательно хабар дуьйцуш. Дала гечдойла цунна, нахана везаш волу стаг. Далла а веза гу-кх, Дала декъал войла иза. ТӀаьхьа тӀехула вайна Дала гечдойла. Цул хьоме стаг вацара сан, сайн дуьненаш, сайн да а воцург. ЧӀогӀа хьоме стаг вара-кх иза. ЧӀогӀа тешаме стаг вара, чӀогӀа дика стаг вара. Оцу Мухьаммад Мамакаев музей цо хьаеллийтара хьуна. Ӏедална тӀе а вахана, хьаелхьара аша иза аьлла. Оцу Мухьаммад Мамакаев малйолу кинишка массо а и хилла цӀа хьадаза лаьтташ ду. Оцу тӀехь марта, цуьнан вешин кӀант ву цуьнан дола деш. Хьалха иштта цхьа абри вера цо хьалха. Оцу кӀанта цхьа масех бӀе машен жо латта а деана, меттахаза майдинера цигахь. Эдуардах даьлла беркат дара иза чӀогӀа. И музей хьаеллар. Эдуард метта ца ваьлла, и хьайоьллур яцара. Иштта хӀума дара, чӀогӀа, Ахьмад чӀогӀа дукха везаш вара, Сулайман Ахьмад чӀогӀа дукха везара Эдуардан. Хьо Ахьмадас лелла ма ву, хьо ледарх леш ма яц олура соьга, ас олура делахь, хьоьца лелла лар дӀахила мегаш вац со олий. Иштта замаш йора ош ма чӀогӀа, замаш саг ма чӀогӀа. Дала декъал войла иза. Цунна тӀаьхьа догӀу вай Дала декъал дойла. Тухашев Хьамзат бохуш вара вай цхьа ведущий волуш, хӀинца а волуш ву. Дагаев Валидах иштта цуьнан кхолларх лаьцна цхьа передача яра цуьнан. Валид аьлла хаьттара цо, хьуна дика кӀант муха хила веза аьлла, мила хета хьуна аьлчахь, оцу Валид Дагаевс элира, шена дика кӀант иштта Мамакаев Эдуард хета, хӀунда аьлчахь цуьнан демасийн дайна а дацара, дойр а дацара, дуккха нахана вевзаш вара, везаш вара, халкъана дуьхьал шена тӀехь дуккха хӀума дитина а вара, делахь и аьлла ца Ӏаш, шен да дуьхьал, цуьнца йолу марзо шега кӀезиг хиллехь, ца гинехь а, цуьнан цӀарах музей а йиллина, массо а хӀума дуьхьал, цуьнан цӀарца долуш долу массо а хӀума гулдина, иштта дика кӀант шена Эдуард хета-кх, элира цо. Дала декъал войла Эдуард, массо а везан Дела. ХӀинца вай дош Дала мукъалахь яздархойн союзан декъашхо а волчу Шерип Цуруевга лур ду-кх. Дела реза хуьлда, массаьрга салам маршалла ду, Дала беркате дойла вай вовшахкхетар, Дала диканна дойла, чӀогӀа дика гӀуллакх ду хӀара дагадеанчарна, шуна, хӀара вовшахтоьхначарна Дела реза хуьлда шуна. Массарна а, делахь кхузахь Эдуардах дийца дуккха да ма ду, хӀоранна хир дуй хаьа суна, тӀаккха и диканиг. Вай цхьа иштта цхьа беза нах а, сийлахь нах а, халкъ дахарехь дуккха дика гӀуллакхаш дина нах а, церан хьал вайна хаа-м хаьа, церан хьал а хаьа, церан маьӀна а хаьа. Делахь и сих-сиха дицло, дицло и сих-сиха, и калдоккхуш хила дезаш ду. Эдуард Мамакаев, Эдуард поэт хилла ца Ӏаш, и поэт вара, дика иллеш а дитина цо, дика дош а дитина цо, тӀаккха дуккха хӀумаш яздина, дуккха къахьегна, но кхин доккха маьӀна дара цуьнан, и вовшахтохархо вара, культурехь долу хӀума дац къоман. Ма-дарра аьлча, со Муса схьавогӀуш новкъа бахала дуьйцуш веана, хӀара гӀалара сехьаваьлча, хӀара сехьара хӀара цхьа район ца хилла Ӏаш, масийтта районашна цхьа культура, нохчийн къоман культура цхьа богӀам хилла Ӏаш вара-кх иза, цхьа гӀортор хилла, и латтош. ХӀунда аьлча нохчийн культура аьлча цхьа билггал болу нехан цӀераш дагайогӀу, цхьа нах дагабогӀу, иштта уггар хьалха дагавогӀуш волу стаг вара, ву-кх иза хӀинца Эдуард. Дала и декъала войла, юха онда хӀума ду цо динарг. Дика роман язъяр, дика повесть язъяр, байташ язъяр, гениально язъяр, и чӀогӀа дика хӀума ду, чӀогӀа оьшуш хӀума ду. Амма цул кӀезиг мехала дац и халкъе дӀакхачор, и библиотекарш хуьлу иштта цхьа чӀогӀа дика къахьоьгуш, цхьа библиотекехь нах хуьлу иштта цкъа-цкъа. Юха и иштта цхьа шаьш и хӀума шайна тӀе а лаций, халкъалахь даржош, и халкъе дӀакхачош, халкъана довзуьйтуш дерг. И нах бу иштта сийлахь нах суна гергахь, чӀогӀа доккха гӀуллакх дина нах бу и нах. ТӀаккха цул сов, вуьшта шен масал ду цо дитина массарна а вайна, массарна а нохчийн культура ларлур юй, цхьана стагана онда хӀума далур дуй гайтина-кх оцу Мамакаев Эдуарда дахаро, оцу цхьана стеган дахаро мел онда хӀума дина, мел онда гӀуллакх дина хӀара музей вовшахтоьхна. ХӀинца цо ма-аллара, Мамакаев музей схьаеллара, иза цхьа дакъа лаьцна хилла цо. Цо мел гулдинарг хӀокху чохь, мел даржийнарг, мел дукха нах болу хӀокху чохь. Тхо кхузахь сих-сиха хуьлуш дара. Даим тхо дагадоьху Ӏаш санна, тхо даим даггара хилий хаьа суна, иштта чӀогӀа дика тӀе а лаьцна хӀокху хӀусамнах. Ас даим билгалдаьккхина а ду, Аминат хӀара тхайн чӀогӀа юххера гергара стаг хеташ. Оцу Эдуард санна гергара яра хӀара Аминат тхуна. Ден йиша а яра хӀара, ненан йиша а яра хӀара, массо а агӀор дан а, валлахӀи, тхо тӀелоьцуш. Иштта чӀогӀа цхьа нохчийн бакъ долу гӀиллакх, бакъ йолу комаьршалла, оьздангалла гайтина хӀусам ю хӀара хӀусам. ВаллахӀи, юха. ТӀаккха и Дала декъала войла, кхуза тахана ца ван йиш яцара. Иштта Елсаев Ӏаламат вара кхуза вогӀуш, шуна ма хаъара. ЦӀеххьана цхьа кхечухьа ваха везаш нисделла висна соьга, телефон а тоьхна, тхойшинна къамел а хилла, шоьга маршалла даийтина, шена, цунна чӀогӀа дукха везара Эдуард. Шоьга маршалла дӀало аьлла, иштта и къамел дара, цунна ца вар нис ца делла, новкъа дара цунна чӀогӀа иштта. Со ца ван йиш муххале а яцара, цхьацца хӀуманаш делахь. ВаллахӀи, и дийца хала хуьлу, хьан дийца ца хилчий хала хуьлу, дийца дукха хилчий хала ду. Сан и дийца дукха дара, хӀоранна шу хир ду иштта, оцу Эдуардах. Сахьтехь, шина сахьтехь дуьйцур дара ас цуьнан хаза гӀиллакхаш, цуьнан хаза амалш, цо дийцинарш, оццул дика стаг вара-кх иза, валлахӀи, вара-кх, Дала декъала войла иза. Ша адам дика адам дарий, организатор варий, поэт варий, массо а агӀор вай къоман чӀогӀа доккха онда беркат даьлла стаг ву-кх и, Дала ялсаманехь нисвойла-кх иза. Дела реза хила дерг дахкарна, вовшахкхетарна, хӀара вовшахтохарна Дела реза хила шуна. Шерип, Дела реза хила, Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха Совет депутатов Надтеречного района куьйгалхо ву кхуза веана. Муса, шу шиъ иштта сиха а волу дела, цундела шу шиъ хьалхаваьккхара ас. Дела реза хила. ХӀинца Дала мукъалахь вай дош Ӏубайтаев Суламбеке лур ду. Эду-Хьаьжа суна уллера вовза, со балха веачарна ву, 19 года дуьйна дӀа вовзуш ву. Дала декъала волда. Ӏарби Малакаев суна со школе вахчарна дуьйна дӀа вовзуш ву. И вайн массарна а Ӏамийна а ду, вайн вовзуш ву Ӏарби Мамакаев. Ӏарби Мамакаев кӀант Эдуса, хӀокху сол хьалха хиллачара ма-аллара, шен дахарехь хӀокху Нохчийчохь, не только хӀокху Надтеречный районехь, хӀокху Нохчийчохь вайн нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш шен дайшкара дуьйна дахь история, кхолларца, ша кхолларца, ша нохчи вуй хууша, хӀара тахана хӀоттана долу сурт, хӀара цхьана а тоьхна, хӀара вайна дитина ду, Дала гечдойла цунна. ХӀара таханлерчу дийнахь дӀакхехьа дезаш дерш вай ду. Сан историяхь, ас сайн дахарехь, иштта сайн деда уьш байина аьлла, цхьацца архивашка а кехаташ язъеш со Ӏаш волчу хенахь, Эду со волчу вогӀу тхойша хиъна Ӏара хийла. Эдуга элира ас: «Эду, иштта цхьацца истори ма яра вай язъеш хьо волчу архивехь. Со иштта кехат язъян валара, ФСБ яздора дара ас, ВДНХ яздора яра ас, суна цхьацца хӀума хезира, и хӀума, валлахӀи, мел дика хир дара хаьий хьуна, боху цо. Вай исторический факультеташкахь, педуниверситеташкахь доьшуш долу бераш тахана музейшка арабовлий, цхьацца информаци лахьош дела, вай дахарехь вай хилла болу дай вай тахана дӀатийсина бита безаш бац. Язъе, цара хӀун олу хуур дара вайна аьлла. ДӀаяздичахь цара ФСБ-ра ответ даийти. Иштта, иштта история дац. Суна ца хаьара, сайн дей-деда муха хӀун хилла вайна аьлла. Цара достоверная информация в рамках компетенции аьлла хьаяйта информация. ВДНХ-хьа во время раскулачивания арабаьхна дӀабахийтинера, тӀаьхье Серноводске дӀаяхийтина. А тӀаьхье яха а яхана, совет Ӏелам кхолла ма доьллинехь, во время раскулачивания колхозаш кхуллучу хенахь, Серноводскехь Чабан дӀавахана хилла. Цигахь цунна 38-м годехь тӀом болабалли, дашо медаль елла хилла. И тхуна цхьанний хууш ца хилла, елли ца елли. Тахана Эдус хьая, и ши кехат шега хьада аьлла, ша охьадуьллур ду аьлла, цунна сурт, цунна шайга охьайиллина, тахана хӀара музей иштта там еш, там еш, шен дахаре хьавеана ву. Сулейман, хӀара Эдус битина болу некъ дӀакхоьхьуш волу хьуна Дела реза хуьлда. Хьан нанна а, Эду-Хьажин хӀусамнанна а Дела реза хуьлда. Соьл хьалха болчара ма-аллара, хӀусаме веанчу хенахь чӀогӀа тёплый приём йира вай нохчийн Ӏедалехь, вай нохчийн Ӏадаташкахь. Эду царна тхойш волчарна уьйтӀара йолуш яцара, постоянно хьийзаш. Уллехь хуьлуш яра-кх массо а хенахь. Дела реза хуьлда. ТӀаккха Эду ша шен дахарехь лелош долу хӀума муха дара? Массо а хенахь велавелла а вара, векхавелла а вара. И самый крупный мероприятиеш, хӀокху районехь йолу мероприятиешкахь и веана меттиг хилчахь, бераш цунна гонахьара довлуш дацара. Вай массара а олуш ду иза, вай дайша ца дас алара, бераш дукхаваьжна волу стаг хец ялсамане гӀур ву олий. Цунна гонах довлий и бераш суьрташ дохуьйтуш, чӀогӀа цаьрца самукъа долуш вара. ТӀаккха кхидолу хӀуманашна ша лелош долу районехь оьшуш долу хӀума, и хӀуманна само еш вара. ХӀара дича хӀара хир дара суна баьхна. ХӀокхахь хӀара лелийча хӀара вай дуьсур долуш дара. Вай дахар ден иза дня вай тишлуш ду. ТӀекхуьуш болчарна вай цхьа хӀума деш хилча гуш хир дара. Само езара массо а хӀуманна тӀехь бохуш. ЧӀогӀа само вара-кх и хӀуманна дац. Шен дахарехь цхьа сиха а вара и дац. Шадерг дан гӀерташ, шадерг дан гӀерташ. Ну, хенан хӀуманаш ду, Делан карахь ду шадерг. Беллачарна вай массарна а Дала гечдойла, Дала иман, собар лойла шуна. Дела реза шуна а хуьлда, тахана дакъа лаца кхуза хьадаьхкина ду. Дела реза хуьлда, Сулумбе. ХӀинца цхьа гергара саг ву, дика ваша а ву, тӀаккха яздархой а, хӀокху Нохчийчохь болуш болу массо а хиламашна юкъахь Веданара а волуш, Дзасуев Хаважи бохуш. ТӀаккха Дала мукъалахь, Хаважи, дош хӀинца хьоьга лур ду-кх оха, хьо марша вогӀийла. Массо а марша вогӀийла, де дика а хуьлда вайн. Дала белхан тӀаьхье беркате а йойла. Дала вовшахкхетар шен дуьхьа дойла. Вай вовшахкхетар тахана долу де бакъдолуш, нохчи а волуш, къонах а волуш волчу кӀентан Эду Мамакаев аьлла, Эду-Хьажи ду вай цунах вовшахкхетар нисъелла. Цунах лаьцна дош волуш массара хаза а элира, хуучара говза элира, Ӏилманчаша, говзалла шеца сан ницкъ кхочур бац, церан говзаллий, меттан Ӏилмана дерг а Мусана а элира, Шерипа а элира. ТӀаьхьа тӀебогӀучара эр ду. Вайна цуьнан хиллал адамалла, цуьнан хиллал къонахчалла, нохчалла юьйцур вай да, вайна йовзар барамехь. ТӀаккха вайна массарна хезна нохчо юкъахь дешна нах бу, цара со галваьлла меттахӀотта хир ву. Стеган дӀакхалхар са долучу меттехь, цуьнан са далар иман чу хуьлуш хилахь, и стаг декъала билгало ю аьлла. Синкхетам меттахь а болуш, Делан цӀе а йохуш, дӀакхелхина стаг ву Эду-Хьажа. Нисса и дӀакхалха цхьа сахьт хан юкъахь яцчу хенахь Аминатан дагадогӀур ду иза, тӀаьхьара цуьнца къамел динчарах цхьаъ ду вай. Вайл къамел цул тӀаьхьа дина стаг цуьнца уже Аминат ша бен яц. ДӀакхалхар миноташкахь цигахь нисъелла вай. И дӀакхалхар ваьлла дагахь бацара шуна иза. Оцу заман чохь даже, со цунна дина къамел, цхьана сахьт ду къамел дина оха цхьаьна. Оцу заман чохь шан са меттахь дара цуьнан, иман чохь вара шуна, кхетам чохь вара, цхьана тӀе дечу хьацар дацара шуна, я толху вуьллуш вацара шуна, я озийна барт яцара шуна. Цуьнан со дешна стаг хила гӀерташ вац, со мутаӀеллим хир вац бохуш лела стаг ву. Цуьнан дикалле, тешалле уггар хьа эса доладе вай, декъала билгало, цхьа билгало вер, хӀунда аьлча кхетамах ваьлла вацара, гӀовланах кай етташ вацара, воьхна вацара шуна. Дала декъала войла, Дала иман, собар лойла тӀаьхьа бисинчарна. ШолгӀа тешалла дан лаьа суна Аминатан, хӀокху Сулайманан нанна. Цаьршимма оцу больница чохь хан хаьа, цхьа бутт цхьа де даьккхира цара чохь, цхьа бутт цхьа де даьккхира. Оцу цхьана баттахь цхьана дийнахь цунна юххе дӀа ца елла нийсса сахьтана Аминат. Со волчу хьаван нийсса 10 минот некъ бацара, хьа ца веара иза, хӀокхунна йоӀ ша, Сулайман йоӀ, лор яра-кх. Соьца цхьана минотана юха дӀасаелира, сахьтана юха дӀасаелира иза. Оццул цуьнан муьтӀахь яра шуна. Иштта дика стаг яра шуна Аминат. Дала декъала йойла хӀара. ТӀаккха хӀокхуьнан дуьне, эхарт Дала декъала дойла. Дала иштта сий долуш хьуна чекхвала пурба а лойла. ХӀусамнана иштта хила еза ша елахь, къонах иштта хила веза. Сулайман, хьуна оха, хьан да-нана шен дуьйцу оха, хӀунда аьлча хьо, тӀаккха хӀинца хьо муха хила ву, хьуна хьаьрхӀа хетар оцу дича. ТӀаккха вайна ма-хаъара цо бина болу болх, хӀокху тайпана йоккха музей, хьан хетарехь, цо ша олуш долу Северный Кавказехь яц олу, я яц, уггар йоккха музей ю хӀара. ТӀаккха хӀокхо, Мусана тешалла дира, Мамакаев Мухьаммадан музей хьайоьлча со гӀо дина аьлла. Муса, хьуна дагадогӀур ду-кх, иза Совдати Сулайман Ахьмад цӀарах музей хьайоьлча хьан цо гӀо динарг хӀара вара хьуна, цо ша дийцара хьуна иза. Именно муниципальный хилийта аьлла, и вара хьуна. ЧӀогӀа массо а дакъа лоцуш вара, хӀокху районехь хилча, хӀокху махкахь дакъа лоцуш вара иза. Цунах къаьсттина сан цхьа хӀума ала лаьа суна, цуьнан дахар мел гӀийла хилла, муха яьккхина цо, шен деца яьккхина хан ши-кхо бутт бен хилла моьттуш вац со, ерриг хан иштта арахь яьккхина цо, ва дӀадохочу хенахь пхи шо кхаьчна хилла иза, иштта хадда цхьана кхечу къоман зудчо кхаьбна, цул тӀаьхьа шен дайша дӀавахана иза, шен деца дина цо яьккхина ши-кхо бутт бен хан яц, тӀаккха и мел гӀийла яьккхинехь, хадда яьккхинехь, и нохчаллах денах воьхна вацара шуна. Дала декъала войла иза. Цо, цунна тешалла деш хӀинца со болчарах Ӏилманчаш хир бу кхузахь, цара суна бехк ца билар доьху. Абузар Айдемировс чӀогӀа тешалла дора цунна, муха дора тешалла аьлча, Ӏилманчех, яздархох, тӀаьхье, шарйолу тӀаьхье цхьана стаг ца карай шена, Ӏарби Мамакаев бен алара, со Эдуардан чӀогӀа реза вара иза. Цуьниг бен тӀаьхье ца карай шена алий. И хӀунда хир ду те аьлла хетча, шен дех-ненах хьегна гӀийла яьккхина хан цо дӀанисъян гӀоьртира иза. Шен дена, нанна и санна дика хилла кӀант, бакъдерг хилам хир бу уьш, делахь дукха хир бац, церах массаьрца вайн Дала пурба лойла, Дала Эду-Хьаьжа Дала декъала войла, хӀокхарна тӀехь Аминат, Сулим иза чекхдолу пурба а лойла. ТӀаккха хӀара иштта деш денош вайнах, Дала иштта Дала кхин дӀа мерш дахкийтийла. Шу Ӏилманца болх беш болу нах ша берш, МусанГӀа, шу массо а шуна Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала декъала хӀара а тӀегӀун дан вай довла, къамел даккха ца довзу, шорта къамел луш, шорта хир бу. ТӀаккха сан къамел дерзо шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла белхан, Дала сий дойла шу. Хаважи, Дела реза хуьлда. ТӀаккха вай цхьаьнакхетар кхидӀа дӀахьуш, кхузара геннара дуьйхьа хьуна Нажи-Юьртан районера, Чиччилхера схьабаьхкина дуккха хьеший бу. ТӀаккха иштта, ас ма-аллара, Нажи-Юьртара районера а бу. ТӀаккха хӀинца кхеран хьалхара а, воккха а волуш волу Алхатова Турашига дош лур ду-кх вай. ХӀара Аминатах лаьцна аша массара эли, шу хӀуллакх дара хӀонах лаьцна аьлла, аса айса эр ду бохуш Ӏаш вара со. Аса Ада-Хьаже олуш дара, хьан дикалла, хьан къонахалла, хьан хилар нисса ах Аминатан ю. Ах Аминатан ю. Цхьаъ, шолгӀа, суна дуьйцуш хезна, цхьана юьртабахана хилла боху цхьа къонах. Шайн юьртара къонах волчу вахийтайша ша аьлла. Цхьаннех ву-кх къонах, вигар эццахь дӀа аьлла, дан вига боху и таг. Бахамций цхьа а нахала совваьлла ца карийна, дегӀаций совваьлла ца карийна, цхьанне хӀуманций совваьлла а ца карийна. ХӀан, накъостий, хьох къонах волуш ваийтина ву ша, хьох къонах юьртахь, хьох ола аьлла, хьох хӀун даьлла олуш ду хьох къонах аьлла. Делахь а шена-м уггар хьалха шайн хӀусамнанас лерам бира шен. Ас хӀусамнанас шен доьзале лерам бейтира шена. ТӀаккха нахана шех цхьа хӀума ю моьттуш, иштта цӀе яхана шех, шех кхин даьлла хӀума а ма дац аьлла, иштта къонах цӀе яхана хилла-кх цунна. Эду-Хьаьжас цхьаьна дешна ву со, 58-олгӀа шайна цхьаьна деша а дахана. ХӀетахь дуьйна вевзаш а ву, цӀеллиг цӀа а цхьаьннеца цо гӀарбар аьлла дов даьккхина а ца хеза суна. Массаьрций марзий вара иза, массаьрций даимана вара. И марзо, тхайн эццахь хилла марзо, велла дӀаваллалц дӀакхехьа оха. ТӀаккха аша массара а писательша, кхечара хӀокхунах дерг аьлла, сан ала шуьнчул доккха а хир дара, дукха а хир дара, делахь юха-юха а ца олу ас. Дала хӀара декъал войла, хӀара мел вевзачунна везаш а вара. Писатель хилла ца Ӏаш, адамалла а дара хӀокхунна ша везийташ. Дала декъал войла иза. Дела реза хьуна хила, Аминат. Кхин цхьа хӀума ала а лаар дара суна. Вай дагадеъначуьра. Оьрсийн маттахь олуш хезна суна: если Прошлое выстрелишь из пистолета, будущее в тебя выстрелит из пушки. Гой шуна, хӀара истори дӀахӀоттийна, хӀара хӀинца хӀун заманчохь, хӀинца тӀаьхьа йолу заманчохь цӀе а лелор долу хӀума а дац, суна моттарехь. ХӀара боккха вай махкан, вай къоман боккха бахам бу Эдика битинарг. Боккха бахам бу, кхин боккха хилийла а доцуш. Яздарций а ду, яздар хилар а ду, дай лелар а ду, истори лерам бар а ду, долчу хӀуманна тӀехь хила маза-веза къонах а хилла, хила маза-веза, оьрсех аьлча, интеллигент а хилла, дай-мохк беза, оьрсех аьлча, патриот а хилла дӀавахана кӀант ву. Дала декъал войла. Лераме хьеший. Вайна ма-хаъара, Эдуард уггар ховха дешнаш берашна яздинера. Тахана вай аьтту хир бу царах цхьа кӀезиг долу дакъа довзийта. Бераш, дӀаешал шайн байташ. И баьццара куз кхолуш, бӀаьсте ю корах кхуш, бераш ду маьӀ-маьӀӀа хьаббанехь ловзуш. Стиглана сийналлехь, и жуна бӀаьрг баьтташ, махкал го меллаша тӀам хаьцна хьийзаш. Бецал а баьццара, дуьненах цецдевлла, муьжгашлахь тийсалуш кӀорнеш го Ӏанна. Ӏахарий, эсий а, эхь доцу буьхьигаш а, хӀайттаннехь байталлуш дебаш го денна. Гулло бераш, дуьллу тхойца, лаьчкъа гехлой ловзур ду. Дуьйра лаца дуьллу тхойца, вайга бӀаьсте кхойкхуш ю. Тоххара дешнало, байкъолу сенало, хинцале наьвлано, зов детта коча, масера керташка, кхаъ баккха берашка, шайн бенаш схьалеца, алкханчаш кхочо. Вашас суна пондар бина, гарна, гарна, гарнана, ас и сайна Ӏамийна, гарна, гарна, гарнана. Хийла хелха вехи ваша, гарна, гарна, гарнана. ХӀинца муьлхха волу хелха, гарна, гарна, гарнана. ДӀадижа кечделла, Ӏалам дӀатийна, бӀаьстенан эсалца юрте кхайолла. Чордачу сийналле кӀай марха даре, кхелинчу бацалахь цхьаьрекаш хилла. Дийла бераш, массо а тхоьца, хьуьнха лахьо цӀазамаш, ца го шуна бӀаьсте елла, кхиъна регӀахь муьстаргаш. Тахана маьлха де ду вайна, ирзо деко гӀур ду вай. Вата тоха, тоха тӀараш, лаьмнаш халха дохур вай. Нохчийн мотт даггара бекалахь, хозуьйтуш хьайна тайна аз, тхан мерза салам дӀаэцалахь, ца юьтуш дегнаш чохь вас. Нохчийн мотт, хьо ду тхан дозалла, тхан къоман йоьхсибат ду. Хьо хаар ю-кх цхьа говзалла, тхан бийцар тхан декар ду. Нохчийн мотт, хьан хаза и гӀиллакх, вай дайша лардинарг ду. И ларар тамар ца хилла-кх, сий дина къонахал ву. Хьан маттахь олу ас нана, хьан маттахь де дика до. Бекалахь тахана а кана, хьан сий деш тӀаьхьено го. Дош Дала мукъалахь хьайна Вахидега лур ду-кх вай, Вахид, хьо марша вогӀийла, хьавоьла. Айса тамаш бинчух цхьа хӀума эр ду ас. Дукха хан йоцуш цхьа шо хьалха хӀокху Эдо-Хьажера гергарчу хӀокху Румиси цхьа вечер йолуш творческий, цига вовшахкхетта дара. Цигахь Эдо-Хьажа а вара. Эдо-Хьажас элира-кх, маса шо ду аьлла шега цхьаммо аьлча, мохь тоьхна, Аминат, маса шо ду сан аьлла. ТӀаккха оцу цхьана дашах хиира суна кхеран юкъахь йолу юкъаметтиг хиира. Аминатас даиман дола деш хӀара вуйла а хиира. ТӀаккха бертахь цхьаьна даимана а хӀорш Ӏаш буйла а хиира суна. И доккха масал хилла дӀахӀоьттина суна сайна а. ТӀаккха кху кертахь хилла а ву со. Эдо-Хьажа а, берашца а, баккхийчаьрца а цхьабосса серьёзно ша дуьйцуш долу къамел а кхетам болуш дуьйцуш вара. ХӀокху чухула массо а хӀуманна цӀе йоккхуш, массо а хӀума цуьнан истори йуьйцуш, оцу чухула чекхдехира цо тхо. Дика стаг хиларан дан цунна доккха тоьшалла ду сан, Дала и декъал войла, Дала ялсаманехь Ӏаша войла кхин. ТӀаккха хӀинца вай дош лур ду, яздархо союз декъашхо а ву, тӀаккха хӀинца цхьа тӀаьхьара хенахь цхьа, как гром среди ясного неба олу кхин, цхьа чӀархара стелахаьшка санна, хӀокху къомехь цхьа дика яздеш, яздархо а ву вай, Тугузов Асланбек бохуш. Хьо марша вогӀийла, дош хьоьга ду-кх. Де дика хуьлда массеран, стелахаьшка санна ца хаьа суна. Кхузахь Муса Бексултанов ву вай къоман воккха яздархо ву, баккхийчаьрга хьалхо аьлча нийсо хир дара. Со кхуза шозза бен веана вац, амма шозлагӀа нисвелла. Суна хӀинца Дала гечдойла, Эдо-Хьажах лаьцна дийца сан кхин цхьа дукха хӀума дац, хӀунда аьлча суна тӀаьхь-тӀаьхьа бен ца вевзина, со яздархошна юкъа тӀаьхь-тӀаьхьа бен веана вац. Ну, хӀокху хӀусамехь, кхунах лаьцна ши дош ойла еш Ӏаш вара со. ХӀинца тахана вайн цхьа къоман цхьа кхетам болуш, цхьа кӀоргера кхетам болуш, цхьа къоман цхьа духовность йолуш, цхьа духовный полис аьлча, хӀинца цхьа динехь шен цхьацца зераташ ду-кх, цхьа деза зераташ ду динехь, вочу тахана эртанах ду, дехьа ду. Яра иштта даже динаца а ду хӀара дан, динаца а ду яра дан, вуьшта вай къоман, цхьа вай къоман ментальность олу цунах, нохчийн маттахь чул гӀазкхийн маттахь дика ала хаьа суна. ХӀинца чӀогӀа вай къоман еза меттиг ю-кх хӀара, хӀинца ойла еш Ӏаш вара-кх со, кхуьнга хьожуш, еза меттиг ю хӀара. ХӀунда аьлча со жима волчу хенахь тхан да волчу чу нах оьхура тхоьга, яха, Сайд-Ахьмад бохуш вара, школехь завхоз, болх беш вара, ну, иштта цхьа хӀуманах кхеташ вара, дукха жима ву со. ХӀинца иштта охьа а хууш, иштта цхьа куьг дилли, илли олура цо аьлла шайн Ӏаш шайна. ХӀара илли аьлла, хӀинца дагадогӀу суна, цхьа иттех шо дац-кх сан да. ХӀара илли Ӏарби Мамакаевс ша вай Даймохк цӀа веанчийн цо яздина илли ду яра аьлла, хӀинца и цуьнан цӀе Ӏарби Мамакаев аьлча, хӀинца цхьа жима волуш, хӀинца цхьа чӀогӀа закладываться ма до и хӀума да. ХӀинца и Ӏарби Мамакаев аьлча, делахь мила ву теша Ӏарби Мамакаев аьлла, хӀинца суна цу хенахь кхин лартӀахь книга еша хууш вац со, даже 10 шо а дац сан цу хенахь да. Иштта и хӀуманаш хӀинца, и вай хӀинца поколение хьадогӀуш долу, цул жима хьалхаваьлларг, цул жима тӀаьхьависнарг, хӀинца цхьа поколение ю вай именно иза. Совет Ӏедал долуш, я советский духовность шайерг хьалаьцна. Цундела вай къам дуккха а хӀума сформировать дина нах бу-кх уьш. Ӏарби Мамакаев ву, Мухьаммад Мамакаев ву, тахана СаӀид Бадуев ву. Уьш цу хенахь, 30-х годашкахь уже эвлаяаш дӀашабеш, репрессировать бина, дешна нах бан а бина, уже цхьа духовные отцы нации олу царах. Иштта духовность вай наци йицун хьалхабойла лаьтта нах бу уьш. Тахана хӀара-м йоккха масштабна хила ма-еззара, хила езаш яра церан уровенега хьаьжча кхузахь. Кхуза-м Дела реза хуьлда кхуза мел веанчунна, тахана кхузахь кхин а дуккха а нах бара кхузахь, хила безаш бара, кхуьнан масштаб а намного йоккха хила езаш яра, хӀунда аьлча тахана вай къомана жима хӀума дац хӀара дан. Кхунах цхьанна агӀора рядовой мероприятие хила езаш яц. Уьш Делан тахана хӀинца Эдо-Хьажа, хӀинца окху Абузар элира, кхалха вистхилчо тӀаьхье йиссина аьлла. Действительно, цунна юьхькӀам болуш тӀаьхье хилла лаьттина ву и, ван ша воккха яздархо хилла а ву и, цуьнан цхьацца хӀумаш а цунах лаьцна хаза а хезна суна, цуьнан оьздангалла, цуьнан порядочность, цуьнан и принципиальность, дуккха а хӀумаш ду уьш дийцина, ша дерг дийцина а вер вац, Дела реза хуьлда массарна а, ладогӀарна а Дала тӀаьхье беркате йойла. Тахана яздархо а волуш, кхуза тӀебаьхкина хьешашах цхьаъ ву Джабиев Хьусейн, дош цуьнга лур ду-кх вай. Шу дерриге марша догӀийла, вайн чӀогӀа хаза цхьаьнакхетта-кх вай махка массо а маьӀӀера. ТӀаккха Эдо-Хьажа, Эдо-Хьажа дагалацар. ТӀаккха со Мескара ву тхо. ТӀаккха тхуна тхан дагалецамехь, тхан кхетамехь уггар гергара тӀаккха хилла ву Ӏарби, тӀаккха Эдо-Хьажа, вайн ма-хаъара, Абузар Айдамиров волчу хӀусамехь. ТӀаккха Эдо-Хьажин ден Ӏарбин дӀавалар нисделла, хӀетахь а. Кегий хиллехь, эццахь дуьйна гулделла адам дуьйна, белхар эццара хьаваллуш хӀоьттина сурт зим бӀаьрга дуьхьал дисна. ТӀаккха хӀара элира-кх, Тураша элира, Амнат Эдо-Хьажа гу тӀе хьалаволучу хенахь, цуьнан куьг кхийдинарг хьо ю хьуна, ах да хьадогӀу аьлла. Иштта Абузар Айдамиров, Дала декъал бойла уьш а, Мухажир иштта ала догӀура Мухажирех Абузар хӀусамнана. Церан дикалло, керта богӀу хьешашна а дуьйгӀна, букъ ца берзабаро, уьш безаш тӀеэцаро, эцу хӀусамашка хӀокхе а, эце ван дог доуьйтуш а, керта вогӀург дукха везаш, ван лаьаш хилла бу. ТӀаккха хӀинца со хӀокху кертахь-м хилла вацара, Тезетахь-м хиллера со, Дала декъал войла Эдуард-хьаьжа. Суна гина сурт дац хӀара а, нохчий дуьйна, къуй, массо а ма вайн ца кхуллуш, хӀума а ца дуьтуш, тӀам тӀера бойда а лелла боху хӀуманна а. Де, эццахь тоьар дара-кх вайн нохчийн къоман хӀокху цхьана кӀош тӀера. Оццул адам мила мичахьара хилла, мича вахана, мичара муха висина, цӀа мила веана бохуш а, мел дукха хьегна къа ду хӀара. Абузара а, тӀаккха массарна а къилба хилла, вайн а халкъан кхетам самабоккхуш, вайна хууш ду-кх цо яздинарг, цо бина болх а. ТӀаккха Мамакаев Ӏарби и волчохь сих-сиха хуьлуш хилар, и цуьнан чӀогӀа юххера и церан доттагӀалла хилла. Иза хаьа вайна хӀан меттахь а, хӀара Муса, Ахмадов Муса, хӀара шиъ сих-сиха орш тхан юьртахь дукха гина суна, Абузар волчу дукха лелла орш. ТӀаккха хӀара тайпа нах а хӀо мехкий сий ду-кх. ТӀаккха Эдал-Хьаьжа-м сих-сиха хӀара Харон бахьанехь а хӀокхунна дукха юххера вовзуш вара, суна вовза-м суна вовзара. Иштта цхьаьнакхетар хилира тхан цуьнца сих-сиха. Иза кӀордор доцуш, ахь мел ладийгӀий, хьоьга дийца хаза къамел долуш а, тӀаккха хьекъале дийца хӀума долуш а. Иштта дика стаг вара иза. Дела реза хилва вай гулделлачу вайна, тӀаккха Дала уьш декъала а бойла. Дала ялсаманехь гулдойла вай. Гайрханов Мовла ву хьавеана. ХӀинца дош Мовлега лур ду-кх вай. Дела реза хилва кхуза схьа мел веанчунна, со хӀо бухара ву, хӀо Нохчийчуьра йиъе маьӀӀера хьабаьхкина нах а, и Эдо-Хьаьжа къоман кӀант хилий, нохчийн махкан кӀант хилий, и билгалдаккхар ду, ша вайл цуьнца ларам болуш, и веза а везаш хьавеана стагана АллахӀ реза хуьлда юха. Со Эдо-Хьаьжа везачарах, цуьнан гергарло долчарах цхьаъ ву, цхьа Ӏедал балхахь а волуш, цхьа юкъ-кара цхьацца хӀума яздеш зорбане долуш дара сан. Суна и цхьаммо доьшу аьлла а ца хетара, и цхьацца дагадеанарг яздеш, цунах лакхара мах а ца хетара суна. Эдо-Хьаьжас кинишкаш араяха еза, тептарш дан деза, яздар дика ду аьлла, цо, Яричо Ӏумарс, Союз писателей России рекомендаци а йина, цара гӀо а деш, ши кинишка ара а яьлла, и презентацехь Эдо-Хьаьжа и адам цига гулдеш къахьегна ву, цхьа тӀаьхьабогӀучарна некъ боккхуш, тӀаьхьабогӀучаьрга а, цхьа похӀмалла цаьргахь хилийта а къахьоьгуш вара Эдо-Хьаьжа. Сан презентацехь ахь ненах яздина хӀара цхьа дийцар шенаг хуьлуьйтур дара ша аьлла, суна хазахетар дира цо хӀара ненах лаьцна дийцар а, ша яздинчу хӀуманна юкъахь хуьлуьйтур дара ша аьлла. Цунах лаьцна, Эдо-Хьаьжех лаьцна дуккха а хӀума а ду, хӀо хӀусамехь хилла а ву. ТӀаьххьара цуьнца йина телепередача а яра тхойшина. И дӀога дӀатоьхна Мамакаев Ахьмадех лаьцна цхьа дийцар дара. Цунах лаьцна яздина хӀума шорта ду, разведвзвод командир хилла ву Ахьмад, жима волуш дӀакхелхина а ву Крымехь. ХӀинца ара йолуш цхьа кинишка ю, хӀо Теркйистехь массо а баккхийчара воспоминанеш эр ду вай. 42-й, 44-й года хӀо Теркйистехь хилларг, лелларг, кхузахь и хӀума дагадогӀуш хилла болу баккхий нах ша берш дӀабазбина бу вай. Кхузахь лаьттана воинский частьш, хӀара Лохнойре, хӀара Лохнойре 402-й азербайджанский дивизи лаьттана ю кхузахь. Церан оперативный сводка, церан донесенеш шадерриге цу кинишки тӀехь ду, тӀаккха и кинишка кхаа декъах ю, цхьа дакъа баккхий нехан дагалецамаш бу, цхьа дакъа кхузахь лаьттана эскар донесенеш ю, кхоалгӀа дакъа художественный ю, и «Эпизоды эпохи» цӀе ю цу кинишки. И кхузахь хилла долу, лелла долу хӀуманаш, хӀо Лохнойрехь, Локхнойрехь, Ӏела-Юьртахь, Ломаза-Юьртахь, цхьацца случайш Бена-Юьртахь хилла, хӀо Ахьмад суна Эдо-Хьаьжас дийцина, и дийцар цунах лаьцна хаза чӀогӀа доккха дийцар ду цу тӀехь. Дала мукъалахь, и книжка араяьлча, нохчийн къомана а, хӀо Теркйистана къаьстина пайдехь хир ю, хӀунда аьлча дукхахболчарна кхузахь хилларг, лелларг хаа а ца хаьа, кхузахь Ӏийна волушехь суна а ца хаьара, и баккхийчара я дийца а ца дийцора и. Эдо-Хьаьжин дийцар ду-кх цу тӀехь, Сулиман, цо хьаделла долу. Дела реза хуьлда юха а массарна а кхуза хьадахкарна. Журналист волуш, общественный деятель Гунашев Саламбек. Дош цуьнга лур ду-кх вай. Массо а марша вахийла, Дала беркате болх бойла. Эдуард суна вевза дукха хан яра, чӀогӀа гергарло лелош яра, гергарло массаьрга дара цуьнан делахь. Со цуьнан гергарло лелош яра, Сулиман, Амнат, со кхуза кест-кеста вогӀуш вара, хӀокху тӀаьхьарчу кхаа-диъ шарахь. ГӀалахь хуьлуш йолу мероприяти, юбилей, цхьаьна кхетар ша дерг ас телефон ала а алий вогӀуш вара и, тхойша цхьаьна хьа а вогӀура. Шел дика дерг хир воцуш, дика саг вара, дика ваша вара, дика накъост вара, дика доттагӀа вара, тӀаккха Эдос бина болу болх хӀокху республикехь, в бывшем Советском Союзе, дуьнен чохь цхьаммо бина а бац, оццул музей гӀовш тоьхна. И бийр бала меттиг яц. 230 шо хан бахара цо йолу. Шен хилла волу массо а да, ден да, церан да, массеран биографи мукъ чу охьайиллина ю цунна. ТӀаккха хьаяхьаш йолу цхьана а хӀума а догӀана дӀа ца тоттуш, милла саг хьаечи, массеран а дан истори чу охьайиллина ю цо. ТӀаккха хаза нехан санна Дала корматалла а елла, похӀма а делла. Хаза нехан санна дуьнен чохь гӀараваьлла догӀана, оьрсийн маттахь аьлча, выдающийся классик, поэт, писатель, общественный деятель, краевед, историк, этнолог, этнограф, ша верг вара в одном лице. Би вац хӀора ду чу хьаьжча. ТӀаккха инструмент, милла инструмент лууш, хууш вара. Кху йийцина домбра, малина, тӀаккха пианино, рояль, массо а хӀума. И болх бан хууш вара, хаза нехан санна дика сурт дуьллуш вара, сурташ вайна гина. ТӀаккха кхин хӀума ца хилча, аш алара, оцу метте цо хьагулйина оха Натеша районехь, вай боккхачу тӀемах дакъа лаьцна болу нехан цо гӀовш тӀе фамилиш тоьар дара. Дуьненан йисте дӀагӀур дара ша шен дайн цӀарах догӀана хӀума аьлча, гӀаш вахана алара цо. Массо а метта ваха а везаш, Ӏарбийн хӀума хьагулйина дара цо. Оцу Ӏарбеха шина баттахь пайда ца эцнера цо, делахь цо бина болу болх Бексултанов Мусас массо а хенахь олуш ду, Дала массарна иштта тӀаьхье хилийтийла, Дала массарна иштта да хилийтийла, Дала массарна иштта кӀант хилийтийла. Эдуард санна. Хаза нехан санна цо бинарг ойла йича догӀана, цул боккха болх бан а боцуш, хаза нехан санна боккха болх бу цо дуьнен чохь, вай нах, къам мел лаьтта, вай мохк мел лаьтта, цкъа а дӀа а бер боцуш болх бу цо бинарг, Дела реза хуьлда цунна. Общественный деятель а волуш, тӀаккха хьошалгӀа кхуза веана, Жабраилов ХӀарван ву, дош цуьнга лур ду-кх вай. Салам-маршалла ду массаьрга. ХӀо Эдуардах тӀаьххьара видео яьккхинарг со ву цуьнан дахарехь. Оцу шен оцу видео тӀехь ала а олу кхин даш, машшара ала а элира Аминатан довха дош. ХӀо Нохчийчоьнна нус хила лаьттина ю Аминат. Суна хӀара керта йовзина, 25 шо хьалха йовзина, Эдуард со волчу шиъ буьйса яьккхина ШолгӀа-Берда, Нажи районехь. ТӀаккха цхьа самукъане кийсак ялор лаара суна. Цуьнан Хампаша Нурадилов театр чохь цуьнан юбилей йолуш, ицца кхайкхина тхо дара, кхиболу нах санна. Цунна хӀун совгӀат дийр дара те аьлча, гӀиллачи холаза куй лелош вацара иза, кепка яра цуьнга, цуьнга холаза куй товр бу аьлла, цунна холаза куй заказ бан ваханера со. ТӀаккха дизайнер волуш цхьа, и куйнаш беш волу стага, ахь цуьнан даьккхина сурт деара, цуьнан юьхь тӀехь муьлха куй боху хьожур вара ша аьлла, золотистый каракуль деза, цунна редкий ду аьлла, и заказать а дина, цунна и куй тегийтина, и коробки чу а биллина. Цо мах а бина, оцу и яздархо ву аьлча, оцу Дагестанера оцу пхьера ву, яздархочун беш белахь, шегара хӀоккхул совгӀатан мах ша шегара дакъа лоцу аьлла, мах дӀабаьккхира тхуна. Яздархо лерам болуш вара. ТӀаккха иза Хампаша Нурдилча иштта хӀинца вай санна, дистхуьлуш тхо долуш, кечам бина, выступлени йолуш, дӀаязбеш бара тӀаккха и къамел дийр дерш, шайн очередехь. ТӀаккха со хьалха гӀанта хиъна, тхоьца берш бу, хӀо Терка йистера, тхуна улле хиъна кхин цхьаъ ву, чехка хабар долуш стаг ву. Цуьнан сумкичу хьаьжча, цуьнан сумки чохь куй бу. Чам бай суна айсачул хьалха цунна белчи, ас белча куйна мах хир ма бац. Оцу ведущийчуьнга тӀе а вахана, элира иза, делахь, и оцу Ӏарби да, оцу Эдуард да Ӏарби тхо волчохь велла а вара. Оха цӀа а валийнера, тхан йоккха гергарло яра хӀо меттигехь. Ахь тхо уггар генара даьхкина а дара, ахь тхуна дош хьалха лур дарий аьлла. Къамел дац аьлла, тхуна номер один дӀаяздина тхо тӀаккха. Яздина тхаьш олуш долу довха дош аьлла, и совгӀат гичуьра схьа а баьккхина, и куй а, Эдуард, дуй, куй цхьатера ларбина нохчаша, гӀоза лелабойла хьан, дӀа ма баккхара, коьрта тиллича. И до суна хӀуъа хи Ӏаш верг хьала а иккхина, хӀинца ша хӀун доккху веана бах. Иштта совгӀатана и куй белира, и куй министр культуры Российской Федерацин совгӀатана белира, шен хазахетта белира и цо. Иштта дӀа а баханера иза. ХӀара Эдуард ваъал нахана дукха везаш, шен нах дукха безаш стаг вара хӀара. Муьлхха хилла болу хӀора республикехь болу лазам шен болуш санна, тӀелацара хӀокхо. ТӀаккха мел жимачуьнца, мел воккхачуьнца бан лерам болуш вара, царах цхьа масал далор ду. Со хӀинца и соьца волу кӀант, цуьнан 5-6 шо долчу хенахь, тхойшиъ тхан да дийне волчу хенахь, тхо цхьаьна даьхкича, оцу кӀантана яздина ши книга елла цо. Тахана со воккха ву аьлча, дада ша ваийтахьа аьлла, соьца веана ву оккхий. Тхан да хилла хӀокху керта. Оха цхьа дакъа лаьцна воцчу яийтина совгӀатана хӀо музейна кӀудал яийтина оха. 180 шо долуш йолу куьйра ю оха еана хӀокху чохь. И хӀо юкъахь догӀуш делла дацахь, тхайна хӀара музей гичи, хӀо чу а ваьлла, иштта оцу чухула волавелчи, 100, 200 шо хьалха хӀара заманчохь волавелла санна хеталуш, оццул кечйина ю хӀара хӀусам. Дала вай махкахь мел хуьлуш долуш хӀуманна, мел долуш долу герз, нускал далош бен ца долуш. Иштта хаза ваххайшина болу нохчийн мехкарий болуш, массо а нохчочо ялош ерг нохчо а йолуш, массо а йоьдуш йолуш йолу нохчочуьнга маре йолуш, нохчийн доьзалхо лелха вай. Йисина йолу хан Нохчийчохь машаре, маьрша, хьеша дайн дега йовхо ца кхоош, кхин а йойла хьо Нохчийчу даима. Вай дӀабевлларш, вай карахь берш уьш биц ца беш, церан лаккхарчу тӀегӀане хьурмат латтош, Дала ирсе яха йойла. Дала вай халкъо гина долу вонаш дикано доькъуш тахана санна маьрша цхьаьна деттийла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Тахана яздархо а волуш, яздархо союз декъашхо а волуш, ша цхьа чӀогӀа дегӀана, массо а Нохчийчохь хиламашкахь дакъа лоцуш волуш, цхьа каде кӀант ву вайна хьошалгӀа веана, Исраилов Сайхан боху. Дош цуьнга лур ду-кх вай, Сайхан, марша вогӀийла. Дала вай цхьаьнакхетар беркате дойла, кхуза мел веанчун Дала зиярат къобалдойла. Вайн боккха эшам бу Эдуард дӀавалар. Дела вай дегнашка цкъа дӀавер вац, иштта диканиг дӀавер вац, иштта вай ма-хаъара Муса Ахмадов дӀавала боккха эшам бу вайн. Цунна Дала гечдойла, Дала декъала иза а войла, вай дӀа мел бойла-ларш а. Диканах вай муьлхха а диканиг вайниг ву-кх вай, юкъара стаг ву-кх, гергара ву-кх вай иза. Цундела иштта вай, Дала мукъалахь, легӀал а йохуш, дош ала дезаш вац, Эдуард-хьажа, аша мел аьллачунна, амин ала бен, шучунна дика али, говза ала хуур дац, тӀаккха вай ма-хаъара олуш ду-кх вай, Ӏилман дай болчохь мотт сацабе, пхьар волчохь куьг сацаде олуш. ТӀаккха шуна хьалха гӀиллакхехь дац, делахь ас сайна дакъа дера, иштта кхуза ван веана со, хӀинца айса тӀехь тӀеэцна дерг, сайн байтаца ала хьожур ву-кх со. Мамакаев Эдуард-хьажа лоруш сийлахьчух дош. Дуьненна хьакъ хилла сий долуш вийца, хьо веха хӀорачу адамийн цӀийца, беркате хьайн масалш дитина хаза, тхох къаьсташ ваха хьо, тхан Эду-хьажа. Ваха хьо дай лорах онда некъ мина, дуккха а балийна гӀалонаш гина, замана гур доцуш цкъа а шаьш телхаш, гулдина мехала йозина белхаш. Вай къоман мехалшца хазина деца, дитина тӀаьхьешна марзонаш эца, халкъана хьалачух ахь бина бахам, хьан цӀарах карабо кхийда деш сагӀа. ХӀоразза дуьхьала вала хьо оьший, хьан кхерчахь лаьтташ бу ца хедаш хьеший. Даймехкан кӀант хилла дуьнен чохь Ӏийнарг, дегнаш чохь гуш ву хьо дийначул дийна. Дозалла дар ца хьох дуьненан кедахь, богур бу даим хьан цӀарах седа, лаьа-кха мел дечу доӀанехь ала, декъала войла хьо везачу Дала. Кхуза богӀуш кест-кеста ду хьуна, цхьа ши хьаша а ву, Ковраев Муса а ву, Ацаби Ваха а, тӀаккха хӀинца Муса, дош хьоьга лур ду-кх вай. Массо а марша вогӀийла. Эду-хьажа, цхьа пхи-ялх шо ву суна вевза иза. Суна дагахь дерг кхин хьалхе а вевзина велара аьлла хеташ. Дукха масал эцна ас цуьнгара, тӀаккха цуьнан лелар, цуьнан вистхилар, массо а агӀор тӀаккха. Сайн воккхал ваша волуш санна хеташ. Кхайкхаш ван а вогӀура иза хӀокху хӀусамехь веача, хьайн цӀа веана санна, иштта цхьа дика тӀелацара цара. паргӀат хуьлура кхо, цхьа ийзалуш воцуш. ТӀаккха иза къамел деш, вистхуьлуш, Ӏарби Мамакай произведенеш школехь Ӏамош, лелош хилла дела, ас иштта цхьа сихаллой, Ӏарби олура цунах. ТӀаккха ас Эдуард дегӀ хала ма хеталахь иштта, но ма, хӀа, Муса, алахь, шена хазахета хьуна олура цо иштта. Иштта хьал дара. ТӀаккха шадерг диканиг бен цо шен ала ца дитина, хӀокху хӀусамна, хӀара йолу меттиг а, хӀара вай къомана, республикана хаза меттиг юра, тӀаьхьало йолуш, тӀебогӀу кегий нахана, дешархошна, хьала гайта, хаза меттиг юра, ларина Сулайман, шуна Дала беркате йойла, уьш а, со накъостий хир ду шуна, Аминат, хьуна баркалла, Дела реза хуьлда аьлла луур дара. Кхуза веача, цхьа гӀуллакхана веача, хьажа хӀотта веача, чайна так мелла бен дӀагӀур вац, уьш цкъа а дӀавахийтина а вац, Дала сагӀа дойла шу лелийнарг, Дала шен дуьхьа дойла. Шу массо а марша догӀийла, Дела реза хуьлда шуна кхуза дахкарна, шайн хан лаьина седа дахкарна. Эдуард, Эдал-Хьаьжа муха вара аьлча, аренца цхьа массо а метта дика накъост вара, жимачунца жима вара, воккхачунца воккха вара. Хаза масал эца, хӀуъа цуьнга ладогӀа, дог догӀуш, хаза хабар, къамел долуш вара. Хийла за предел республики вахана тхойша цхьаьний. Миччахь вочул со хьавеш тӀаккха, Эдал-Хьаьжа вайша ваха веза. Делахь хӀинца ахь аьлча ца веача ца волу, ахь аьлча миччахь вогӀу ша олу, хьала дӀавоьдура тхойша. Тхо дӀаваха меттиг мичча тхо дахча, Ростовская область, Краснодаре дахана, ицца Осетия дахча, вистхилар, хаза дош алар, адам чӀогӀа ладогӀара цунга. ТӀаккха хийла цец а болар, вай цхьацца вай истори йийцара цо, цхьацца хӀума дӀадийцича. Шайна ца моттар олу, иштта шу, иштта нохчий шу, иштта хилла шу олу, иштта цхьа. Вай лазам, вай массо а хӀума дӀахаийтора цо, дӀаваханчохь. Вистхила а хаьара цунна, тӀаккха муха олу, тхо, цо Муса элира-кх, тхо мичча дахча, тхан байракх санна саг вара-кх, валла вара-кх. Дика накъост вара, дика ваша вара. ХӀинца вай вистхуьлуьйтур ву Сагаипов Ӏела ву, Ӏела кху юьртара а ву. Марша догӀийла. Аша аьллачун тӀетоха сан дисина хӀума дац, хӀунда аьлча шуна сол дуккха а хьалха вевзаш, дуккха а хӀуманаш шу цхьа юкъахь хилла. Сан кхин тӀетоха хӀума дац, сан цхьа совгӀат ду, со жима волуш, дукха ишколехь волуша, последний из пионеров, пионер ву со, имени Автурханова, кхузахь пионер ваьккхина ву со. ХӀара Эду-Хьаьжа тӀехь волуша, Сулайманин, хӀара сурт дӀадала нийят дара сан, Сулайман. ГӀоза леладо. ХӀа, уллехь Эду-Хьаьжа волуш дуьйхьна. И совгӀат нийят дара сан, Дела реза хуьлда шуна везан. Алсур-Оцарара Сулейманов Ахьмад цӀарах дуьйхьна музей куьйгалхо а йолуш, цхьа дика йиша Совдат Сулейманова йистхуьлуьйтур ю вай, хьо марша йогӀийла. Де дика дойла шу массеран а. Дала декъал войла, Эдуард. Суна да а, ваша а хилла, юххе а хӀоьттина, и болх бан со йолаеллачхьана лаьттина вара, гӀо дина а вара, новкъа яьккхина а вара, варийлахь, юха ма ялалахь, варийлахь, иштта делахь, иштта хилча хӀара хир ду хьуна, иштта дича иштта хир ду хьуна бохуша суна хьехар а деш, сан дог оьцуш, со готтара, хӀинца кхин оьшуш дац хӀара хӀума леладан аьлла, суна хеттачу хенахь а, суна юххе а хӀуттуша, хазнех санна лаьттина суна гӀо дина стаг ву иза. Кхуза еача иштта Аминат, цунна юххехь лаьтташ йолу Аминат, Сулейман, хӀокхара, кхаьрга а хьожуша, цхьа жима новкъа даьлла хӀокхуьнга, кху музейга хьаьжча-м, иза музей олийла а дацара делахь а, тхайн ницкъ кхоччуш агӀор гӀуллакх дӀахьайсина, Дела реза хуьлда кхарна массарна а, кху доьзална а, Дала и декъал войла, Дала цунна гечдойла. Юха а тӀаккха а, Амис олуш дерг кхузигахь хилла и цхьа массанхьа а гӀараяьлла а ю-кх и цхьа байт цо йоьшуш йолу. Кхузигахь именно хӀокху Теркйистехь, цу и Ӏарби Мамакаев вазвечуьнгахь яьккхина а яра иза, цунах иза а цо суна елла, цунах а хазнех санна чӀогӀа суна гӀуллакх хилар, суна хилла а ца Ӏаш, массо а махкахь а уже лелаш ю и. Цунах а бӀобулар, Эдуардах чӀогӀа бӀобулуш вара Ами. Цо и санна волу кӀант волу да велла а вац олура, массо а хенахь цунна хам беш вара, баркалла олуш вара, и дукха везаш вара, и лоруш вара. Цундела тахана хаза нехан санна и дӀавалар тхуна а хаза Ӏаьттина хӀума а ду, чуьра стаг дӀаваьлча санна, оха иза лайна хӀора шарахь а, хӀора цуьнан вина де а оха даздеш ду тахана цу музейхь. Тхан йоьдуш мероприяти яра, бераш дахкадой, кхидой, тхайн хуьлучу агӀор цунна тидам ца беш ца битина оха. ТӀаккха Дела реза хуьйла шуна хӀара вовшах тохарна. Дела реза хьуна а хуьйла, Дала дукха яхйойла хьо. Яздархойн союз Российский Федераци декъашхо, Нохчийчоь яздархойн союз декъашхо а йолуш, ах, заслуженный учитель йолуш, ах, дийцина вер воцуш вац дуй хьуна, тхуна доккха дозалла а хеташ, ПетӀмат Мирлуевна Закриева ю хӀокхахь дакъалоцуш, Дала мукъалахь цуьнга а дош луш, ах, вай ма-аллара, кхидӀа дӀахьур ду. Де дика хуьйла массеран. Хан, хенан бер хьийзачуьра соцуш бац, хан дӀайоьдуш ю, замано шен хиламаш гойту, хазахетарш, чевнаш дуьту вайн дегнаш тӀехь. Тахана Эдуард вина де а дара, и санна волу къонах стаг дуьнен чуьра дӀавалар, иза вайна боккха эшам бу, вайн дегнашкахула чов юьтуш чекхдаьлла а ду, иза вайна хууш ду. Дела шен цхьа къинхетаме, беркате борц тесна меттиг яра хӀара. Вертан тӀам хьовзабалла бен йоцчу хӀокху юьртара дуккха а вайна бийца цӀе яххана болу нах бевллера. Харцонца къуьйсу Авторханов а, кӀорггера нохчийн меттан Ӏилма дуьйцу Жамалханов а, тахана шайн даймохк, кху даймехкан хазалла а хесто Мамакаев гӀар а, Айсханов а, дуьненан тӀеман доьналла гайтина волу Висаитов а, кхин а дӀа дуккха а. И шадерг а вайн дозалла ду. Тахана вайна а, кхана тӀейогӀучу тӀаьхьенна а церан некъ нуьре хилла, царна вай гайтина серло ю. Тахана Эдуард дагалоцуш ма хала а, къаьхьа а, мерза а хилла-кх цуьнан дахаран некъ. Ма сирла а, хаза а, вогуш шен халкъана серло луш дӀа а баьхьна-кх цо и некъ. Жимчохь дуьйна харцоно бералла хьаьшна, ден йовхо эцаза, ден дош къобалдина хьалаццал воцуш, цуьнца марзо эццал воцуш, дех волуш, ненах волуш леллера и. Амма ша хала а хилла, ша дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, гӀамарлахь дӀасакхийсина жовхӀарш санна, цара аьлла дош а, цара лелийнарг а, цара дийцинарг а, церан гӀиллакхаш лардеш, тахана хӀара вайна гуш йолу музей а, тӀаккха массо а хӀума а цу чохь мел дерг а, иза кханенна некъ гойтуш, вай эс лардеш долу хӀума ду-кх и. Ма къедара-кх вай тахана бийца уьш а бацахьара, хьахо цара лелийнарг дацахьара. Эдуард, тахана хӀара хьабеана некъ, хӀара вайна гуш хӀоттийна йолу хазалла а, хӀара лардеш долу эс ма халчу новкъа хьадеана ду хӀара. Къизаллийн бӀаьвнаш херцош, харцонаш а эшош, набахтехь синош дӀа а луш, цхьана наха, цхьана къонахоша тахана латтийна, вайна даийтина де ду хӀара. Ваха ца лучохь веза-кх ваха аьллера цуьнан дас Магаданехь ша лаьцна волчу хенахь. Хьовсал, хӀара некъ-м тахана хӀоьттина яц хӀара майдан маршо, цигара дуьйна йиц ца луш хьаялийна серло ю Эдуард. Делахь, ма дукха безаш хилла-кх царна хӀара даймохк, шайн синош ца кхоош дӀадаллал, царчал хаза хӀара хьабуьйцур бара. Ма хаза ю-кх хьо Терка тогӀе, баца тӀе цӀен зезаг даьлча, ма хаза ю-кх хьо Терка гӀайре, хьайна тӀе баьццара кхаж яьлча. Кхин мел говза эр дара иза Ӏарби Мамакаевс. Къеначу лаьмнашца, ширачу хьаннашца дӀадевлларш хьехадеш къамел дан йиш хилча, цӀий лайначу тӀулгаший, тӀом гинчу пепанаший ладоьгӀург велхавеш, хийла аз хазор дара, аьлла-кх цо. ТӀаккха шен кхолламах олуш санна, дай-дедай кхолламо хетахь ца хьистина. Цара диканах цара дог а ца диллина, маьршачу нохчочо къиза ницкъ тӀетеӀарх, эхье къурд аьлла дац гӀорасиз ша висарх, аьлла цо. Иштта шен дахаран некъ хьа а беана цо. Делахь, хьалха вай дайша олуш хилла, халчу замано къонахой кхиабо, паргӀатчу замано осал нах кхиабо олий, кхузахь вай долчунна догӀуш дац шуна иза. Делахь а, хӀун ду иза, халонехь бахча а луш, шаьш лелориг хӀун ду а хууш, бахамаш а ца лоьхуш, шайн цӀийца, шайн сица, и синмехалла, шайн даймохк, шайн мотт, шайн къам дезар йолуш хьабаьхкина нах бу уьш. Вай кханалерчу тӀаьхьене вайга бехк ца баккхийта, вайга далург дийр ду, вайн дахар нур гойтуш дӀабахана болчу цу нехан сийна а. Дала декъал войла иза, везан Дела. Дела реза хила, ПетӀамат, Дела реза хила. ХӀинца яздархойн союзан декъашхо а волуш, Хизриев Адамега дош лур-кх вай, Дала мукъалахь. Адам, хьавола. Дерриге марша догӀийла. ХӀокху кертахь шозлагӀа хилла ву со. Ма-дарра аьлча, кхозлагӀа. Ши шо, ах шо хьалха Эдо-Хьаьжин интервью оьцуш, эцу гӀанта охьа а хиъна, иштта къамеле ваьлла Ӏий тхойша. Январь бутт бара и. Со гӀеххьа шеллуш Ӏаш вара, Эдо-Хьаьжа шек дӀа а вац, меттахь догӀуна. Сахьтехь, шина сахьтехь а догӀахь. Иштта цуьнга къамелаш дойтуш, цуьнга хилларг лелларг дуьйцуш, иштта Ӏий тхо оцу дийнахь. Аха, хӀокху Румисех даьлла беркат дара и. Эдо-Хьаьжа вуьшта-м вевзаш вара суна, Эдо-Хьаьжа волчу вара. Иштта хӀокху Румис хьошалла дахьара аьлла даьхкина оцу дийнахь, чӀогӀа хаза белхаш бира оха, Эдо-Хьаьжин дуккха а хилларг лелларг дуьйцуш. ТӀаккха ас цхьа ткъех шо хьалха цхьа илли дара-кх сан, Ӏаьрбийн Мамакаев дешнаш аьлла. Илли юкъахь Майя цӀе йолуш цхьа йоӀ ю юьйцуш. Иштта ца хуучунна хаийта бац ас и. Майя Ӏаьрби Мамакаев хилла хӀусамнана ю. Иштта цунах лаьцна истори йийцийтира-кх вай Эдо-Хьаьжа, Дала декъал войла къадахь. Ас хаьттира, съёмка елий хаьттира Эдо-Хьаьжа. Иштта и Майя Ӏаьрби муха яра, муха гергара яра, мила яра те, иштта даим цуьнан ойла йора ас. Цунах лаьцна иштта дийца хӀума дарий аьлча. ТӀаккха Румис элира, ма дика ду ахь и хаьттина. И Майях лаьцна цхьаммо иштта съёмке баьхкинчара хаьттина хилла тема яц, цунах лаьцна дийцийтахьа цуьнга аьлла. Эцу гӀанта охьа хиъна Мамакаев Эдо-Хьаьжас хаза санна йоккха дагах кхеташ истори йийцира цо. ТӀаккха цхьана эха сохьте герга яра и. Цул тӀаьхьа Союзехь болчара и оьрсийн матте а яьккхина, перевод дина, гочйина. Иштта чу йиллича ма дика хир дара аьлла, юха оьрсийн матте а яьккхина чу йиллира оха. И оьрсийн матте яьккхича, кхин эзарнашкахь сов елира просмотраш. Вай къомах боцуш, вай къомах боцчара чӀогӀа дика комментариш йира цӀе. Иштта чӀогӀа дагах кхеташ, ша-ша елхий, ша-ша шен-шен бӀаьргах хи даьккхий бохуш иштта. И цунах лаьцна ладогӀа луучун, ган луучун YouTube чохь ю, Майя, Майя аьлла цӀе чу яздича дӀахӀуттур ю. Аха, хаза санна хилларг, лелларг, муьлххарг вай хьаваьккхича, и дӀаяхана хан, вай дайша, дедайша лайна халонаш, тӀаккха дийца хӀума доцуш схьа а хир ву аьлла ца хета суна дона. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ала лаьара суна, и дагахь баламаш ца хилийта, и вай тӀекхуьуш болу кегийрхошка къаьстина. И хӀума доцуш висча хаьа цуьнан хьал, да-нана дӀадаьлча цуьнан хьал хаьа, тӀаккха хьан могушалла дӀаяьлча цуьнан хьал хаьа. ТӀаккха иштта и баккхий поэташ, вай къоман яздархой, легендарный академикаш, учёныйш дуккха бу-кх вай уьш. Дала вайна уьш дукха бахабойла. Уьш дуьнен чохь болччуьра, уьш болчу цаьрца цхьаьна охьаховшуш, цаьргара уьш къамеле бохуш, цаьргара интервью оьцуш, обязательно камера ца хиларх, рукопись дӀаязйина, иштта вай йолуш йолу истори карлаяккхийта, хьагулъеш, иштта эцу беркате нахаца охьа а ховшуш, и белхаш бан безара аьлла хета суна. Обязательно журналист, корреспондент ца хиларх, муьлххачо бан мегаш болх бу и. Вай истори ян ца яйта. Вай истори вайна хууш, даг чохь лаьтташ яцахь, тӀаккха вайх, оьрсийн маттахь аьлча, цхьа существовать дийр ду-кх вай. Дагахь баламаш бу-кх суна, дуккха а иштта хьанехаца и къамеле ваьккхина хила вери, минех волчу вахана велира олий. Дала гечдойла, Ахмадов Муса волчу ваха каделира со, цуьнца дӀаязйина цхьаъ-шиъ иштта материал ю. Вайн ницкъ ма кхоччу, вовшах дага а долуш, вовшашца гергарло а лелош, хилларг-лелларг вай истори юьйцуш, иштта и белхаш дӀабаьхьча, вайн тӀаьхьарчу тӀаьхьенна а догӀна вай истори цхьа лар юьсур яра. Румис, хьуна а Дела реза хуьлда. Румиса кхидӀа а хӀокхо хӀара музей долу деш, кхидӀа а Эду-Хьаьжас схьабеана, цо хьегна долу къа лардеш, и белхаш хӀокхо а, Сулейман, кхидӀа дӀакхоьбан дог тешна ду-кх. Дела реза хуьлда, Румис. ХӀинца Румис Мамакаеван дош олуьйтуш, дӀахьур ду-кх вай болх. Лераме хьеший, тахана тхо леррина Эдуард вина де долуш, цунах дош олуш, кхуза мел веанчунна а АллахӀ реза хуьлда. Дала сий дойла шу, тхан хӀусам неӀарш йиллина ю-кх шуна даима а. Хьеший берший марша дойла шу, къа а хьегна аша кхуза, Дала вай вовшахкхетар, цхьаьнакхетар Дала беркате дойла, тӀаьхье Дала беркате йойла. Вайна юкъара дӀакхелхинарш Дала декъал бойла, массо а АллахӀа гечдойла царна дуьхьал. Тахана тхойгара шайна цхьа цатам хила лаьтта, тхуна къинтӀера довр ду шу, шу даьхкина тхуна чӀогӀа хаза а хийти. ХӀара вай цхьаьнакхетар тӀаьхьара ма хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокхунах. Дала гечдойла Эду-Хьаьжина а, Ӏарбина а, вайна юкъара дӀакхелхина волу массо а дикачу нахана Дала гечдойла, везан Дела. Вайна юкъара дӀакхелхина вогӀучу наха Дала къинхетам бойла. Дала бух бисинарш массо а ийманехь бахабойла. Массо а марша догӀийла шу. Делахь шайн цхьацца шен цхьа болх, шен цхьа гӀуллакх кӀелдитиний бен нехан гӀуллакх далуш дац. Иштта хӀокху Эду-Хьаьжин лерам бина хьадахкарна а Дела реза хуьлда шуна, Дала ял дойла массарна, оцу везачу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала беркате мажлис йойла кхунах, везан Дела. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. فاتحة. ХӀара 28-гӀа апрель Эду-Хьаьжа вина де дара. ХӀора шарахь и ша вина де ду аьлла, тӀекхочий сацат йисора цо. Иштта шу хӀинца тахана санна, шен дагабезам болу, шу гур ду-кх, шу догӀур ду-кх аьлла, и ойла йолуш хилара и даима а. ХӀара хӀусам кхидӀа а аша дӀатесна юьтур яц хир ю, шуна Дела реза хуьлда кхуза дахкарна. ХӀокху Северный Кавказе музей белхало веана хиллера. Музейш хӀун хьал ду хьажа талла. ДегӀастана а, кхечахьа а чекхволуш кхуза кхаьчнера иза. Эдуард, цу шуьга хилира боху, хӀокху цӀийнан мел хан ю аьлла. 1800 ша дӀа элира боху. ТӀаккха цо элира боху шега: «Калмек хӀокхура цхьа бу ю», элира боху. Иза кхул тӀаьхьа хилла, иза ЮНЕСКО къахьеьгна, элира боху шега. Хьайн президент тӀе а гӀой, кехат яздайта Путине. ЮНЕСКО къахьийта аьлла. Ша оцу тӀе вига саг ца хилла, висира ша, элира боху цо. Цунах и дехар дара сан, хӀара кӀант виге, Аминат йиге, оцунна тӀе вигира. Сан тӀе ваха аьтто болчо. ХӀара музей ЮНЕСКО юкъа яхьийта. Оцу Путине кехат яздайта. Дела реза хуьлда.